Karena tadi di kulkas aku lihat ada sisaan tahu, ya udah mending dibikin cemilan yang satu ini. Biasanya ini tuh dibikin dari bahan daging atau ayam atau udang. Nah, tapi kali ini aku mau bikin versi ekonomisnya pakai tahu. Nah, ini langkah pertama, kalian bikin aja adonannya, terus tambahkan sedikit daun bawang ya biar berasa. Setelah itu kalau udah kalian tinggal rebus aja, jangan lupa ya kasih minyak biar nggak lengket satu sama lain. Ini direbus aja sampai matang dan mengapung. Setelah itu tunggu sampai dingin, baru dibelah dan dibalur dengan tepung terigu. Ini fungsinya nanti biar hasil gorengannya tuh crispy dan bisa mekar seperti ini ya. Nah, ini udah matang, langsung aja bisa kalian angkat. Dan udah jadi. Ini dia bakso goreng tahu yang asli sih. Ini tuh enak banget dicocol pakai saus. Kalian wajib cobain di rumah. Selamat mencoba.